Adakonda, adapatsanso term yachiwiri. Atalamula term yachiwiri, Amalawi adakondabe, adanoti muyimenso, koma malamulo adakana. Ndiye a Bakili Muluzi ananena kuti, "Ah, chabwino, ndikupezereni munthu." Adakapeza Bingu wa Mutharika. Atabwera Bingu wa Mutharika mu UDF, adali ndi zolinga zake. Ngakhale kumwamba Mulungu atalenga dziko lapansi, Satana nayenso adali chimodzi cholengedwa. Tikudziwa kuti mkatikati mwa ufumu wa Mulungu, naye Satana adayamba wake ufumu wa mdima, ukusiyana ndi ku ufumu wakuunika. Ndichoncho zidatigwera ifenso a UDF. Ndiye uyu Bingu wa Mutharika anatuluka mchipanichi, kapena tinoti adatulutsa chipanichi mboma nthawi yake sadatani, isanakwane, ndi kuwamanganso a Bakili Muluzi, amene ndi father and founder wa chipani cha UDF komanso wa democracy mdziko lino. Wamangidwa kwa zaka 17, akuzunzidwa. Kwabwera a Chakwera, president woyamba yekhayo amene akutsogolera Malawi Congress Party, wakatitulutsira acheya pakuzindikira kuti akuzunzidwa pa mlandu wa ndale, akungopakidwa matope, umboni palibe. Wamasulidwa. Ife tsopano UDF ili m'magazi atsopano. Tikuona ubwino umene Congress idapanga kwa acheya amene ndi bambo athu ngati chipani. Ndiye ife lero tingadzuke nkutukwana Congress? Sizingatheke. Ndi wa UDF wozungulira mutu amene akhoza kugwirizana ndi DPP? DPP idationongera chipani. DPP idatichotsa mboma. DPP idamanga acheya. A Congress abwera, atitulutsira acheya. Ndenu mukuyembekezera kuti Atupere ndi akalolo ayima pagulu kutukwana Malawi Congress Party? Ndiye chifukwa choti a DPP afune ife titukwane Congress Party, pokana kutukwana Congress Party ndiyo tapanga mgwirizano? Iya, amene akutifuna ife si a Congress. Amene akutifuna ife sangakane. Ine ndangolowa, anabwera ndi ndrama. Akalolo, ndrama ndi izi, unduna tikupatsani, mumuuze Atupere tigwire naye ntchito ife a DPP. Ndene nanena kuti ine siwogulitsa. Tikumvana? Adapanga chipongwe acheya, adapanga chipongwe UDF. Kuli ngati munthu wakulanda mkazi, iwe nkumakapanga bizinesi ndi mamuna amene mutu wako kugwira ntchito. Tikumvana ife? Ndiye amene akulongolola ndi a DPP. Mabodza onsewa ndi a DPP. Chifukwa chani DPP ikulongolola? Chifukwa choti kwawo kumene akuchokera, kukuchokera ma presidential candidate four: Manganya, Kabambe, Nankhumwa ndi Mutharika. Kuno ku Malawi anthu akadavotabe kuona mitundu. Sizachilendo, sizidayambe ndine, ni momwe zinthu zizilili. Tikumvana? Ndiye akudziwa kuti kwawo kuja thumba la ufa litapidwa ni Nankhumwa, momwemo atapemo APM, momwemo atapemo Kabambe, momwemonso atapemo Manganya. Tamvana? Ndiye thumbalo lachepa. Mavoti amadalira iwo aja ndaku Eastern Region, amene ni mavoti a UDF achikhalire. Ndiye tsopano ife timati tikhala pa mpando, wina uchotsa mpando, mayembekezero atisekera. Ndiye MC, UD, DPP imafuna ikhale pa mpando ku State House. Atupere auchotsa mpando, akuti ine ndima ndekha. Nkhondo yambira pati? Ndi akuti iye ayi, ameneyo akufuna kugwira ntchito ndi Congress. Ndi zabodza. Iye ayi, abweretsa kalolo. Ineyo mu UDF ndine wakalekale, koma kuti sindimapanga ndale zoonekera. Agogo anga aina Mkusankhoma ni mmodzi wa anthu amadathandizira chipanicho ndi chipite patsogolo. Mayi wawo wobereka bambo anga, Mfumu Kalolo, mfumu yachikazi yachichewa, momwe amamwalira, coffin yawo adagula ndi olemekezeka a Bakili Muluzi asali president wa dziko lino, atapuma kale. Galimoto yoyamba amfumu Kalolo kukwera yowagulira munthu, adagula ndi a Bakili Muluzi. Mukundimvetsa? Ndiyeno chimene ndikufuna ndikuwunikireni ndi chakuti DPP, ngati mdziko muno muli anthu abodza, ndi a DPP. Akumuona nga Atupere kumunamizira zinthu. Atupere ndi mtsogoleri yekhayo amene tikhoza kundalira ndi dziko lino. Saba, sanyoza, olo mtamtokosa chotani, ndi wodekha. Wodziwa zimene akuchita. Koma chavuta, akuchotsa mavoti amene DPP imadalira. Olo mutakhala ino, mungamusekerere munthu wachoncho? Ndiye pamene pali nkhondo. Nkhondo sili pakati pa UDF ndi MCP, nkhondo ili pakati pa UDF ndi DPP, chifukwa a DPP alandidwa mkazi adaba uja, chifukwa adafuna asafune koma sakubweranso. Sizotinso muchite kuvutika. Ku Central Region kulibeko voti ya DPP, kulibe. Ngati ku Central Region voti ikuchoka ku Malawi Congress Party ikubwera ku UDF, chifukwa chani? Bwanji Malawi nonse kulikonse kumene muli, lero pa 11, nthawi yanga ndi 25 minutes past 5 o'clock, chigawo chino cha madzulo. Ndikukamba kuti langa zina DJ Chiso Ankosi akamuna bambo. Lero ndabwera ndi kudandaula. Ndakhala ndikukamba kuna kuti mdziko muno mukufuna mulowe ma ballot paper. Nthawi inake ma ballot paper ochongachonga anayamba kulowa, ena atulukira Chiponde, ena atulukira Mwanza, anthu simakhulupirira. Lero kuno ku Chiradzulu Thumbwe, kumene ndabwera dzana kuchoka Nsanje, ndabwera kuno ulendo wanga uchoka ku Mulanje Central, kumene ndimakagwira ntchito zina kumeneko. Ndabwera kuno ku Chiradzulu. Chiradzulu kundakumana ndi galimoto ya MDF imene yakwera asilikali, koma asilikali akhala mbali mokha. Pakatipa pali ma cooler box okhala ngati a freezer saja, kwapayikidwa muli mafomu ngati ma ziya zima ballot papers zija, koma atsekera mwamba kumangamanga ndi akudusa. Ine ndinamvesera kuti kuchoka kugalimoto ima pa Thumbwe polisi pandanga, ndiye ndinatchinga pa Nyambalo muChiradzulu Thumbwe mwimwe. Amene akuzoka kwa Nyambalo akuza kunena. Ndiye ndinayimisa, kuyimisa kumene ndayimisa kuti ndifunse muli chani ngati activist komanso ngati nzika imene tikufuna tilondoloze. Chingati kwabwera chinthu chachilendo mmuzi mwathu, olo mutabwera asilikali fa mmuzi mwathu muno mulibe nkhondo. Mmuzi munonso simunabwere kuti mwina kapena mabwera anthu ena ake, kuti mwina kapena muli president akubwera. No, mwera MDF yabwera kuzatani? Tifufuze fa tili munyengo ya zisankho, tioneka tizidziwa chilichonse chimene chikuchitika. Momuti ayankhe tabwera zakuti, atenga lupanga nkundicheka chala ichi. Ichi andicheka uko amene mukuona undi table saw. Ndachita kuthira table saw ndikumatamata, koma iswe andicheka mpaka na ndamva ulo osakhala masewera ili magazi atuluka apa, sikuti masewera. So ndimafuna ndikuwuzeni kuti tikamakuwuzani no opposition kuti mdziko muno muli nyengo, anthu afuna kubera masankho, a MCP akufuna kuba masankho, mukumayankhula ngati kapena inu mwina inu mwawina kale. Tifuna tikuwuzeni dziko muno muli zinyengo, koma ine ngati Chiso, ngati akhesa mwazi uwu, sitikulola. Ndipo ndili konkuno, mwina angondipha, koma chisankho chichi situla kuti chinyengo china chonse chichitike. Nene mafano ngokuziwisana Malawi kuti kuChiradzulu Thumbwe kwachitika zimenezi. Mawa ndikuchoka kunonso ndikupita ku Mzimba, kumene kuso tifuna tikaone kuti nkucha kumene ku zikuyenda mutani. Ine ndikuyenda mbali zonse, ndipo ngati uli kufa ndifera Professor Arthur Peter Mutharika, ndifera DPP. Zikomo kwambiri. Ranga zina DJ Chiso Ankosi akamuna bambo, mapu ya mulupale. Amene mandiziwa mukundiziwa. Nambala yanga 0 ma 8 awiri 96 86 9 ma 6 awiri, 0 ma 8 awiri 96 86 9 ma 6 awiri. WhatsApp number 0 9 8 64 30 364, 0 ma 9 8 64 30 364. Ndathokoza kwambiri nonse amene mandikonda, nonse amene mandilimbikisa. Tikunena kuti nkhondo, mwazi wayamba kukhesedwa.